Юлдаш, икенсе төрлө Эткыл, Йәсура районында иң борынгы ауылдарҙың береһе. Юлдаш бик төҙөк ауыл. Ауыл уртаһында медпункт, магазин, мәсет төҙөлгән. Бер яҡ тәүҙә мәктәп, икенсе тәүҙә мәҙәниәт йорто урынлашҡан. Мәктәп билдәле башҡорт АСР-ның юғары вазифаһында эшләгән Рәхим Кирәй улы Ибраһимов исемен йөрөтә. Ауыл халҡы берҙәм, эшсән. Һәр йыл һайын өмә менән зыяратты, ауыл янындағы йылғаларҙан сүп-сарҙы таҙарталар. Ауыл эстәр һыуға ҡытлыҡ кисермәй. Ауыл эсенән генә 4 йылға Әселек, Ҡамышлы, Оҫҡонно, Бөрйән аға. Һәр береһе үҙенсә матур, үҙенсәлекле. Мәҫәлән, Ҡамышлы йылғаһында Ҡыҙыл китапҡа ингән бағры балығы күпләп йәшәй. Эй, гүзәл яҡ бит ул, беҙҙең Юлдаш. Ышанмаһаң килеп күр үҙең. Данлар өсөн уның матурлығын. Етәр микән ай-һай, маҡтау һүҙең. Теҙләйеп киткән ғорур бейек тауҙар, именлекте һаҡлар ҡарауыл. Шуғалыр ҙа шөкөр урап үтә, донъя аҡтарырҙай ел дауыл. Шишмә йылғабыҙ ҙа етерлек бит, эсәр һыуға мохтаж түгел беҙ. Яр йортто тип эҙләп тораһыҡ юҡ, киң сәхрәләр, имен күҙебеҙ. Урамында төҙөк, күркәм йорттар, бар әле бар янар уттары. Киң ҡырҙарҙа көтөү малы, бал йыялар эшсән ҡорттары. Һинән башҡа матур ерҙе эҙләп, кәрәк түгел ситкә китәһе. Йәмле, йәнле булып ҡалһын шулай, тыныс атһын һәр бер иртәһе. Юлдаш ерлегенең матурлығы хаҡында һүҙ алып барғанда, мин иң беренсе ғорур бейек тауҙарҙы күҙ алдына килтерәм. Беҙҙең яҡта бейек тауҙар бик күп. Шуларҙың иң әһәмиәтлеһе тип Сывай тауын атар инем. Сөнки был тауҙа 2008 йылда Айсыуаҡ Йомағоловтың «Ел аулаусы» фильменың бер өлөшө төшөрөлдө. Киноға төшөрөү мәле ауыл халҡы өсөн бик ҡыҙыҡлы, иҫтәлекле ваҡиға булып ҡалды. Ҡайһы бер ауыл кешеләре хәҙер ҙә шул фильмдан үҙҙәрен күреп, ҡыҙыҡһынып, һағынып иҫкә алаларҙыр. Фильмды ҡарағас күптәр, ҡайһылай матур яҡ, тип һоҡланаларҙыр. Ә мин бәхетле, сөнки ошо матурлыҡтың үҙендә йәшәйем. Өйөм ҡаршыһында ғына бейеклеккә әйҙәп Сывай тауы тора. Уның битләүендә сыр-сыу килеп бала-саға йүгерешә. Тимәк, Юлдаш йәшәй, Юлдаштың киләсәге өмөтлө әле. Зәңгәр күккә еткән төҫлө булам, менеп баҫһам Сывай үреңә. Эшсән ҡортло умарталай ише, Юлдашҡынан бынан күренә. Ана, муллыҡ теләп аҡ-аҡ йылан гүйә, Әселекәй аға сылтырап, нур таратыр мәсет манараһы, ҡамаштыра күҙҙе йылтырап. Мин белгәндән генә, эй Сывайҡай, кемдәр генә һине күрмәне. Башҡаланың хатта әртистәре, нисә ҡабат икән үрләне. Һин үҙең дә ел аулаусы Сыбай, ел дауылдан беҙҙе ҡурсала. Бөтә республика белә хәҙер, фильм да бар һинең турала. Беҙҙең тирәлә һирәк осрай торған үҫемлектәр бик күп. Шуларҙың береһе ҡара ҡайын. Ул Ҡамышлы йылғаһы буйында Ерек һаҙы тигән ерҙә үҫә. Иғтибар менән ҡараһаң, уны ҡара ҡайын икәнен белеүе бик ҡыйын. Интернет мәғлүмәттәрен уҡығандан һуң, был ҡайынға инде байтаҡ йәш икәне билдәле. Төрлө ерҙә ҡара ҡайын менән төрлө легендалар, ышаныуҙар бар. Ә беҙҙә ул бары тик бер ябай ағас. Бәлки, ҡайһы бер ауылдаштар уның барлығын белмәйҙер ҙә әле. Дөрөҫөн әйткәндә, миңә лә ул ағас тураһында бер ауылдаш ағай еткерҙе. Иген йылғаһы буйында тауҙан шишмә сыҡҡан ер бар. Уны ауыл халҡы электән Аҡ шишмә тип йөрөтә. Элегерәк ҡайһы бер йылы уның һыуы ап-аҡ булған тип һөйләйҙәр. Ул бер мәл генә була, йәйгелеккә ҡорой. Һыуы бик тәмле, йомшаҡ. Халыҡ бик яратып уның һыуына йөрөй.
Тәбиғәт, матурлык тураһында һүҙ алып барғанда, сәскәләр тураһында һөйләп китмәү яҙыҡ булыр. Беҙҙең яҡта үҫкән сәскәләрҙе һанап бөтөрлөк түгел. Шуларҙың ҡыҙыл китапҡа ингән һирәк осраған бер сәскә алтын баш сәскәһе бар. Бүтән яҡтарҙа бәлки ул бүтән исем менән аталалыр. Ул бейек булып, дымлыраҡ урындарҙа үҫә. Май аҙағында һап-һары булып, матур сәскә ата. Бик үрсемле сәскә түгел күрәһең. Беҙҙең яҡта йылдан-йыл һирәгәйә. Быйыл бигерәк тә бик һирәк. Тәбиғәттә көтмәгәндә бик күп ҡыҙыҡлы күренештәр осрай. Бигерәк тә хайуандар донъяһында. Бына шулай 65 сәскәһен төшөрөргә китеп барғанда, уйламағанда, Әселе буйының Әлебай ауылы яҡлап китеп барған бер һаҙлығында гөбөргәйелде осратырға тура килде. Ҡасандан йәшәүе, уларҙың һаны, әлбиттә, миңә мәғлүм түгел. Ҡулда фотоаппарат булғанда был күренеште төшөрөп ҡалырға ашыҡтык. Бына уның һыуҙа йөҙөп барғаны, видеоға матурыраҡ төшһөн тип таяҡ менән төртөп сығарырға маташтык. Быға тиклем был ерҙә уларҙың йәшәүе күптәр өсөн яңылыҡ булғандыр ҙа әле. Бына шулай тәбиғәт йылында Юлдаштан ҙур бер яңылыҡ астыҡ. Бөрйән шишмәһе Бөрйән йылғаһы исеменән алынған. Элек ошо ерҙән Бөрйән ырыу менән ҡатнашҡандар. Шишмә, йылға ла, урман-тауҙар ҙа шул исем менән атала. Ауылдан 1 саҡрым тирәһе алыҫлыҡта булған шишмә ауылдың, бигерәк тә йәштәрҙең иң яратҡан урындарының береһе. Алыҫ булһа ла, халыҡ ошонан күпләп һыу ташып эсә. Шишмә тирә-яғы кәртәләп алынған. Ял итер өсөн өҫтәл, ултырғыс та эшләнгән. Төрлө байрамдар, осрашыуҙар үткәрелә бында. Сүп-сар таралмаһын өсөн ҡый һауыты ла ултыртылған. Йәмлеһең дә инде, эй Бөрйәнем, ҡунаҡсылһың инде бигерәк. Түҙемһеҙлек менән көтәбеҙ бит, етһен тейеп яҙҙар тиҙерәк. Кәкүк сәйегерләп тора көндөҙ, йыналыша йәштәр кистәрен, шишмә сыңын тыңлап ғашиҡ йәрҙәр, бүлешәләр йөрәк хистәрен. Һыуһындарым ҡаныр, эй Бөрйәнем, бер йотайым әле һыуыңды. Татлы һыуың менән шатландыр һин, бик күп йылдар килер быуынды.